fanau a le atunuu. Faatalofa atu i le aufaigaluega totofi a le Atua, ia ma o latou faletua, ia faapea foi le loaloa, tama fanau a le tatou atunuu i Sini, Ausetalia, ia feagai ai ma le faamanatuina o le tatou Tutoatasi. 60 tausaga, ia, ma eu foi le vaaiga ananafi i tilotilo atu i nai ata. Ia, ola ni fua sole ua foi ufiufi ai tua o taavale ma luma. Ia, ae malo lava le tatou atunuu le faatoatoa. Ia manatu ua uma le faamanatuina ananafi, ia lea foi ua toe foi i galuega ma feau o lenei aso. Ae ua tasi lava le aso. Pe ae tasi lava le aso. Faamalo foi i nai tatou tama fanau. Sa matamata foi i le faailogaina o le sisigafua i le pitonuu i lalo e lata i Melepone, i le tuaoi o Niu Sauelese ma Vitoria. Pitonuu na o Lytton i lalo. Ia sa matamata ai foi i le faamanatuina o le sisigafua i faafiafiaga. Pei ona i ai, faatalofa atu ai i le susuga i le faafeagaiga ia Fauena, o le susuga i le faafeagaiga ia Harry Kauli ma le susuga i le faafeagaiga ia Soliga Teo. Pei lava sa i ai le o le lotu sa taitaia e le susuga ia Soliga Teo le lotu o le sisigafua a le pitonuu lea i lalo o Lytton. Ia faatalofa atu pe a maua mai le tatou faasalalauga. Ia malo lava le lotonuu, po o fea i ai, ia sisi lava le fua o le tagavai o si o tatou atunuu. Ia le gata i lea, ia a o vaega eseese foi o Niu Sila latou, oi o Ausetalia. Ia faapea foi Niu Sila, o le a na molimauina Niu Sila, ia pei lava la i Samoa, ua fai lava le savali. Ae na ona toe faamanatu atili pea i le mamalu o le tatou atunuu i atunuu e mamao, o le tatou sisigafua e tausaga atoa. E le faapea la a faapea e uma loa le faamoemoe lea, toe sauni toe fai sina isi taulatalata toe fai uma le tausaga, ia toe fai. Ia oo lava i le aso 30 ea pe 31 o Me i le tausaga fou, tatou faatini ai loa i na foe. O afea foi e faauma ai? Me. Aso Me lona aso mulimuli lava ia 30 o le 31 2023. Sao lava la ia talasuaga a isi toeaiina na ou faalogo ai. Sisigafua a tatou iuga faailoga i le aso 3 o Me. Ae le i agasao la pe a oo i le tausaga fou. Tausaga fou. E tapena ai foi lava. Ia afai foi ia feau ua lakalaka le faaiuga o le tausaga, ia toe faamanatu ai i ina. Pe oso faatasi ma le ma le Kirisimasi. Sisigafua i Kirisimasi ma le vaeluaga. Oso. Sisigafua o le tausaga fou. Ia, sisigafua o le tausaga fou. Manaia foi ia le lea aitia ma le faatumanatu. Ae fesootai la Fata le fesootai le tatou lea foi le sisigafua a nai o tatou tama fanau i atunuu mamao, ia ma le siitia o tupe maua o Aperila, tupe ia e lafo mai. Siitia e pei lava e 45 miliona siitia ai ia tupe maua, tupe lafo mai fafo i le masina o Aperila pe a fua i le masina o ai foi le Mati. Siitia i le 45 miliona. Ola se sii ia. Tele ha. Tupe tele nai vaega na. Tusa la la e siitia ai tatou ia tupe maua, tupe maua i le o masina Aperila. O le vaega foi lea o le o le 50 oi o le 14 miliona, sorry, ese lava. O le aofaiga lea na ou fai atu ai e 40 ea pe 50. 14 miliona e sili ai tupe maua mai fafo i le masina o Aperila pe a fua i le masina o Mati. 14 miliona, ia a o le lona aofaiga lena o Aperila e ova ma le 50 miliona tala. Ia, e taga eseese lava le sau o le tupe mai fafo. O nisi o nai aiga o lo o faapea ona aumai tupe. Ia, o nisi foi vaega o le au Aua foi e galulue i galuega faavaitaimi. Tasi lena fesoasoani i loa lea e i ai i totonu o le maualuga lea ua i ai le ia aua o lea foi tatou te molimauina lava tatou faatalanoaga ia i taeao o Aso Lulu ma Aso Tofi, ia o lo o i ai le latou tulaga foi lele o le vili mai o le tagata i fafo, pay mai i inei. I le faatau. Ia, aumai pay piki ave i le fale. Ia o le tulaga lena o lea e faapea ona fesootai mai ai nai tagata la ia le galuega faavaitaimi. O le latou lea sao, nai o latou aiga, ia aemaise foi o le tamaoaiga o le atunuu. A, o le tamaoaiga o le atunuu le le maua mai fuainumera. Ia, na. A, e le itiiti la le tamaoaiga o le atunuu lea e maua i le mea lea. A, matua tele lava le tamaoaiga o le atunuu lea e maua i le mea lea. E manatua foi Fata e lafo mai le tupe mai fafo, lea na e saunoa e fai ai le faatau. Ia lea ua alu i le faleoloa lea i totonu o le tatou atunuu. A, ia alu i le faleoloa lea e totogi lana tax. A, ia alu atu ai i totonu i o ia Samoa le mea. A, ia o le isi mea taua, e alu ai i luga le mea o le tatou o le faafetauaiga o tupe a isi atunuu. A, a i ai tatou oloa e fia mai mai fafo, ia e mafai ona fai ai i ina faafetauaiga ona o lea e maualuga ai le tatou tupe, tatou foreign exchange i atunuu mamao, ia ma vaega faapena. A o nai vaega na e fesootai ma faamanatuina o Sisigafua, ia lea foi na lau ananafi le au a le All Blacks i Niu Sila, ia o siosiomaga atoa ai o le siosiomaga o le tatou atunuu i sou manatu i le teuga o le fale, o faafiafiaga, o le lotu amata e pei ona tatalaina e le susuga i le faafeagaiga ia Victor Pouesi, o le EFKS Puaseisei. O le siosiomaga atoa na faatino ai o le siosiomaga i le tatou atunuu. Ia fesootai ma tupe maua, tele ia tupe a. Ia manaia la pe ana vave mai le gaoioiga a le faletupe lea a tatou, ia fanua Aperila, Me, fanua maua mai Me, a. Leaga lea ua maua mai Aperila e le i maua mai Me. A. Pe sau Me sili atu. E iloa pe sau Me sili atu. A, nai vaega faapena mo le silafia e le tatou atunuu. Ananafi lea na amata ai le galuega a le Komisi o Faiga Palota. Ou te manatu e tatau le faatalofa i le Komisi o le Faiga Palota lea ua amatalia le latou galuega i le aso ananafi. Ia faatalofa atu i le tama ma tama toeaina malolo ia Roma, ia o le sui lea o le Ekalesia i totonu, o le Komiti. Faatalofa atu ai, malo le alafai i lenei taeao, manatu foi ua tapena ia le faamoemoe o lenei aso i le faagasoloina o le faatalanoaina o le Komisi, ia ma itumalo palota o lea e i inei i Vaimauga. Maua nai tala ananafi, nisi sa auai, ia o le manatu taatele lava o lola palota, lola, faamama lola palota. Pei o le manatu taatele lena e fetufaaiga i le aso ananafi. Ia sa maua foi i le tatou polokalame, ia ona o le feagai ai, taua ia o le mea lea e feagai ma le Komisi. Ia faatalofa atu ai i le Komisi, ia o sui uma o le Komisi, Taitaifono, o le Failautusi o a tofiga, ia faatalofa atu Talofa Samoa ia te outou i le tapenaina o lea faamoemoe taua, ia o le faiga palota a si o tatou atunuu. Ou te le iloa pe mafai ona lotea e le Komiti, e le Komisi ia le mea tau foi lele o le agavaa o sui tauva. Ou te le iloa pe... Ia, e le iloa pe alu uma ai lava i le iloiloga lea ua fai i le taimi lenei. Manatua foi nai, nai, nai Tulafono foi ia lea na fai i le vaitaimi la, a faapea e, a faapea ua manao e sui lau pati, a, lona uiga e toe alu e fai lau faiga palota. A, lea sa aafia ai nisi. Sa. E te toe foi lava i le itumalo. O le a lava le auala o ala ai e fia alu ese. Ia, o lou foi sa oo ai o le itumalo e fai palota. E alu toe fai faiga palota. Toe aumai se finagalo o le, o le itumalo. Ae a sau lava la le finagalo o le itumalo e te toe sau, ia ona sau loa laia lea e le toe sau i i, ae milo loa oe fai lau faaiuga po o fea le itu toe alu i ai. E te agai i ai. Ia ma e nofo ai loa i ina. Ia, fai atu o le isi vaega taua, taua le vaega lea Fata. Ua ou te lagona pei lava na i ai na i ai itumalo na feteenai ai ma sui. E le gata i le feteenai foi lele, lea ua manao lava le sui e alu i le isi pati, ae le mananao i le itumalo. Ia ma le isi vaega foi lele o le fai atu o le itumalo, sau e alu i i, ae musu le, ae musu le sui. O atu o nai vaega na e, ia ae o le faamalo ma le faatalofa i le Komisi, ia o le galuega tele. E le itiiti le galuega lea ua tapena, aua e pei lava e pei lava e 3 vaiaso e faatino ai. Ia o lea ua faagasolo i le aso ananafi, ia talosaga ma tatalo mo le Komisi, ia maua ai o latou manatu ina ia taotoga lelei lea vaega taua, ia o le tatou atunuu ma faiga palota. Faatalofa foi la i le Matagaluega Faiga Palota. Faatalofa atu ai i le Komesina, o le o lo o tu i le foe i lenei vaitau, ia ae ia ua le saili se isi. Saili se isi. O le tatou Matagaluega o le Faiga Palota, ia faamalo atu i le aufaigaluega, le au galulue mai lava i le Pulega seia oo i le aufaigaluega atoa. Faatalofa atu i le alafai mai i lenei taeao ma le galuega tele o lo o feagai ai. Ia aua ou te lagona e tele le foi lele le fesoasoani a le Matagaluega i le Komisi, tau faamalamalama nisi vaega e fua i Tulafono la e i ai. Nai vaega faatalofa atu ai ia Mauga tamaitai loia ia Mauga Fetogi Vaai ia ma le tamaitai lea ia Vitilevu, Vitilevu Simati. Ai o maua mai le tatou faasalalauga i lenei taeao, faatalofa atu. Ia, ave uma mea i le Komisi, ua iloa, ave uma mea i le Komisi se i vaai ai le Komisi. Ma vaega uma faapena, ae malo lava galulue, faatalofa atu, malo le alafai mai. Ia e tapena foi ia feau ma galuega o lenei aso, a o le galuega tele lena, ia e pei ona i ai. Ia ae mafaufau i nisi itumalo, mafaufau i isi nisi mea. Ne i te i foi ua oo atu foi le faatalanoaga ae tou omai lava o le lola palota. O le isi foi mea taua o le tulaga foi lele o le sefe ai o le taimi. Ioe. Pei ona e saunoa i le tulaga foi lele o le tagata faipule lea sa i i, lea o le a toe, lea ua fia alu ese, ae fai mai le Tulafono, e te toe foi i lou itumalo. Ia, avatu foi la i ai le tulaga foi lele o le alu i le itumalo, o le toe fono a le itumalo ae toe aumai ae sefe le mea o le tele o le palota e tapena. Aua e ese le manaia o lena mea pe a. Manaia. Ia aua a toe atu nei toe fai le palota, ia toe fai le lola palota. Ia manatua foi la tagata la ia pei lava ua mafai ona toe tuu i ai i totonu tagata ia ua aulia le 21 tausaga, a o lea ua uma le palota lea sa aloaia a le atunuu lea sa fai. Ia o le isi foi toe lesitala lena e toe tuu i totonu. Ia ma atili ai lava ona le mama le lola palota mo nisi foi tagata e ono agai i totonu e tuu latou igoa i le tulaga lea. A o le sefe lava, o le tofa a alii ma faipule. O ia leai la, tatou toe o loa, ave le tatou sui lea e toe ave loa i le itu lea, sefe tatou ma le palota. Le isi faiga palota, tasi lava le sui, ae o lea o le a ave i i. Ave loa i le isi itu. Manaia, manaia. Taua ia o le mataupu lea pei ona maua i le faatalanoaga ananafi, ia o le faamamaina o le lola le tele o manatu faaalia. Ae ese le taua i lou iloa, leaga ou te lagona e i ai itumalo, e ala ona malo le sui, e le o palota lava e tagata moi o le itumalo, la e palota e isi tagata la e lesitala i o, ae le o ni tagata o le itumalo. O le, o le, o le uiga lena o lau tala, e, e tautala lava foi lele ma le ava, ia, ae le o se tala e aveane ai, e i ai itumalo la e palota e tagata ese latou sui. Tusa e toatele atu tagata ese i tagata ia e, a, tagata ia moi o le itumalo la i le lola. Leaga sa faalogo foi i ai ou taliga i le mea lena i taimi ia o fai mea foi ia o palota ia, a, o tau fai ia le tulaga foi ia o faamasinoga ia na fai talu ai, a. Ia na taua e se tasi o sui, a, la e taumafai e fai se faaleleiga foi lele i fafo, ae fai mai le suiga, e, tuu ai totonu i o e, a, e fai mai ai le faaiuga ma kiligi ai kiligi le lola palota. E fai mai e kiligi le lola palota, o lona uiga e le iloa pe i ai nisi tagata, a. Ae taua. Taua. O isi fai atu a faapea e, ou te lagona nai vaega taua ia sa matauina i le palota lea na tea nei. A, o le isi mea taua sa palota, o le tele o lola palota. A, o le lola e fai le ata, o le lola e leai se ata. A, le mea lea na tupu i le palota lea na tea nei. A, o le mea la ua tupu, e alu atu le tagata lea e, lea e alu atu tau atu lona igoa, e le o maua i le lola lea e i ai le ata. A, Ia, O le mea la e tupu o ai e kapa i ai? E kapa i le e kapa i le komiti. A. O ai ia alu ngai okay. A, ngai fai atu ai foi. A. Fai atu ona o lea e sau, sue atu e leai le loa le igoa i le i le lola lea e i ai le ata. Ae la e maua le igoa i le lola lea e leai se ata. A. Ia ma isi lola e na o igoa pei la e misi le igoa matai ma a. Ia ma kapa loa le komiti, sau le komiti, alu, alu tatou ngai, ia o le tama lena, a e moe foga, a, e se a le tagata la e, a. Ia atonu foi e, atonu foi e foia ai lena faafitauli, se tasi lava le lola. A, a alu atu le tagata e, a alu atu le tagata e fai lana palota ae le o i ai i le lola na i ai le ata, e le o tutusa foliga, e fai, ia malie lou loto, ia, se i fai lau palota i le isi tausaga e fai ai le faiga palota, a. Ua leva ona tapena le faiga palota ma le lola, ia, ae le sau e tapena lou ata, ia, faamalolo lau palota se i fai i le isi tausaga. Ia, o nai vaega na, ia, ma tulaga o lo o i ai i taotoga, ia, aua ua ta talanoa foi i itumalo, ia, o le sui faipule lava ia, e faamemelo i ai le itumalo. Ah. Sui faipule lava ia e faamemelo i ai le itumalo. A tulai foi e saunoa i totonu o le fono ma le falefono, ia, o le, o le vaaiga lea i le itumalo ma le manatu, o manatu, o lagona, o uiga, a. Ia, ma vaega faapena, ia. Ia, aua e ese foi le vaai a le itumalo, pe a toe sau, pe a toe vaai mai, ae la e ua alu i tua e fai le umu. A. O le mea lea lea o le faipule a le itumalo ae vaai mai la ua fai atu le umu. A. Ia, a o nai vaega na, ia, o lo o i ai i lenei vaitau i tala fai, tautuana le tatou saogalemu le tatou atunuu. Tautuana le tatou saogalemu agai mai, ia faafoe lelei lau taavale, faafoe lemu lou mafaufau. Ia aua le faasaosaoina lou sa, mulimuli faailoilo le aualatele ma vaega uma faapena. A su le auala, ia o le taiga lava lena o le tauaveina o lau taavale e te usitai i le tulaga o lo o i ai le aualatele. A, vaega faapena, tautuana i latou o lo o savalia tafaala, ia ma vaega uma faapena. Vaai le mea e paka ai le taavale. A, vaai le mea e paka ai le taavale. Ua ou le manatua e i ai se paaga na valaau mai. Oi, lea ua ou manatua, lea ua ou manatua, toeitiiti lava galo la uma le taimi. O le bingo lea e fai faleula. A, le bingo lea e fai faleula i le Aso Toonai. E i ai se paaga na, ia ou te le iloa po o taxi foi ia lau pasese e o atu e piki pasese. Ia ua omai lava ma tutu ai lava faatatafa i le aualatele. A, lata i le aualatele i luga o le auala i le mea lea e feoai ai taavale. Faatalitali ia le auvaega i le bingo. Ia ae la e poloka ai le aualatele se i tautuana le tatou atunuu. Ou te lagona foi a faapea o faafogafoga mai latou o lo o faafoeina le tatou bingo lea i Faleula i le Aso Toonai, ua tumu tele, a, ae manaia le le faasino o le taavale e paka lelei i le mea e paka ai. A, tatou te le toe fia tilotilo i le faalavelave lea na tupu i le Aso Toonai. Le Aso Toonai, Aso Faraile, a, Aso Faraile lea na avea ai le pikiapu foi lea ua tatou matamata ai. Ia aua o le mea faapena e ono tupu. E migoi foi i totonu o le aualatele, ae suki loa i le taavale masau la e sau i le auala. A. A sa, sa logo mai se tasi o paaga i le tatou polokalame, ia tautuana nai vaega na, ia mo le silafia e le tatou atunuu. Paka lelei le taavale i tua i le mea e sefe ai, ia aua ne i afaina taavale ia e feoai i le aualatele, nai vaega na, ia mo le silafia e le tatou atunuu. Fai lau talifofoga, tausi le va, ia ma tatafi aao i taimi uma, vaai foi le vailaau e sanitizer, ia po o fea agai i ai e taua mo le tausia pea o le malupuipuia o le tatou soifua maloloina. O lea foi ua maua mai le isi tala lata mai, toeitiiti foi 200 ia tagata o lo o pesia pea i le Koviti, lona uiga, ia o lea lava e pepesi lava le faamai i si o tatou atunuu. Tautuana ane nai vaega ia si o tatou atunuu, ia e pei o le taulogo a le tatou Talofa Samoa. Ae manatu o le tatou polokalame lea, toe 3 minute ta le itula e 8. Ah, pe i se isi mea e fia saunoa ai Fata? Ia leai na ona toe faamanatu lava i le tatou atunuu, ia tautuana aemaise lava oe na la e agai ese ma le fale, toe taamilo tasi lava i totonu o le fale, siaki palaka, siaki le ogaogo, siaki mea uma i tua o le fale po ua lelei po ua tape paipa ma tulaga faapena, ia ae te le i alu ese mai le fale. Tautuana lou faamalu, tu i totonu o le taavale, ia aua tatou te le iloa auga o le aso, ia pe la pe timu foi se isi taimi, a o la e te tapa o la e i ai le faamalu e te faaaogaina. Ia ae tatou polokalame na i le aso. O i latou uma lava o faamanatuina o latou aso soifua i le aso, Ia, viia le alofa o le Atua i Lona taitai mai o le soifua ma le ola, o le malosi, ia, ua aulia mai ai foi le aso, ia, e faamanatu ai le aso na soifua mai ai. Moomooga o le tatou polokalame ma saafiafiga, ia faamanuia tele le Atua i atoaga o le aso soifua ma le aulia mai o le aso na soifua mai ai. Po o le a le aofaiga o tausaga, ia alofa le Atua e saga tului nisi aso se tele, ia aua lava tiute ma faiva o feagai ai. Faamanuia le aso fanau o le atalii ia ia Junior, Junior Pule, ia manuia tele le atoaga o lou aso fanau i le aso. A, ia, saga faamanuia le Atua i le feagai ai ma aoaoga, o a taleni e tatau mo Lona finagalo, ia, foai atu, ia, e toe ave ai le viiga ia te Ia. Ia alofa i le Atua, ia foai le malosi, a, tama lelei, ia, ma toaga i le lotu, ia, faalogo i matua, ia, aua, ia, le, aua le ola lumanai manuia. A, ia manuia tele lou aso fanau i le aso. Ia, e leai se mea alofa, a, ae toaga e fai tatou feau. Alofa atu le tatou Talofa Samoa i le aso fanau i le aso. Ia, manuia foi ia faamoemoega o le a alo i ai le tatou atunuu i lenei aso. Aua le fai mea ita ne i agasala. Aua ne i galo lou Atua, pei o le tau faapapai o le tatou polokalame. Po o fea lava o le a i ai i lenei aso, aua ne i galo lou Atua, tautuana le tatalo, ia aua le nofo aitalafu, tatou toe feiloai foi a taeao. Alofa atu, tatou Talofa Samoa. Ia, o le taualuga lena o tatou Talofa Samoa i lenei foi vaega o le taeao. Momoli le agaga faafetai i le mamalu o le tatou atunuu i lo outou taliaina foi o ma tagata i maota ma laoa. Ia, o le a foi sa matou gagana ua paopapa i lau faafofoga, ia, malu ave i fale i lou finagalo, e matua i ina, ia, e magalo ai foi so matou vaivai. Ia, ae talitonu foi e manatua i latou e o lo o feagai ma faanoanoaga, ia, ona o le valaau a le Atua, ia, saga faamafanafanaina pea, ia, lo outou finagalo mafatia. Tatou toe feiloai i le itula e 6 i le taeao a taeao, ia, ae mo le taimi nei, ia manuia tele le feau ma galuega o le a feagai ai le tatou atunuu. Tofa soifua.